Kerana kesibukan kita di dalam memburu dunia, seringkali kita lalai dalam merenungi hakikat kehidupan. Hakikat hidup yang singkat bahawa semua tindak tanduk kita dicatat baik, kecil maupun besar. Hakikat hidup adalah menjaring amal sebanyak-banyaknya sebelum maut sebagai bekal di alam akhirat. Allah menyuruh manusia untuk bertafakur tentang segala penciptaan langit dan di bumi agar kemudian mendapat petunjuk dan hikmah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, dan banyak sekali tanda-tanda kekuasaan Allah di langit dan di bumi yang mereka melaluinya sedang mereka berpaling daripadanya. Surah Yusuf. Tafakur kejadian bumi dan alam semesta, saya mengajak kali ini, renungkanlah tentang adanya bumi, matahari dan bulan. Tidak mungkin adanya bumi, matahari dan bulan tiada pencipta, dan tidak mungkin adanya sia-sia tanpa maksud dan tujuan. Allah SWT berfirman, dan mengapa mereka tidak memikirkan tentang kejadian diri mereka? Allah tidak menjadikan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya melainkan dengan tujuan yang benar dan waktu yang ditentukan. Dan sesungguhnya kebanyakan di antara manusia benar-benar ingkar akan pertemuan dengan Tuhannya. Surah Ar-Rum. Oleh kerana Allah Maha Sempurna, maka Allah mencipta alam ini dengan penuh kesempurnaan. Oleh kerana Allah Maha Pengasih dan Penyayang, maka Allah mencipta alam ini dengan penuh kasih sayang. Begitu juga, oleh kerana Allah Maha Bijaksana, maka Allah mencipta alam ini dengan serba lengkap dan tahu segala kelemahan, kekurangan, keperluan dan kekuatan alam ini. Kita telah mengetahui banyak tentang alam semesta, tetapi misteri yang ada di dalamnya tetap tidak mampu kita hitung banyaknya. Sesiapa pun yang merenung alam semesta ini akan tersedar akan besar dan melimpahnya keagungan Zat yang telah menciptakan alam ini. Maka tajuklah pada dahsyatnya alam semesta dan takjublah pada kekuatan Zat yang telah menciptakannya. Lihatlah bumi, sebuah bola raksasa yang bergantung di awan tanpa tiang, berputar untuk tujuan kemaslahatan manusia. Lihatlah di atas bumi atmosfera kita, ada dengan rekaan maha sempurna untuk melindungi manusia di bumi dari jatuhnya meteor dan benda-benda di langit. Di dalam bumi tersedia udara untuk kita bernafas. Semua itu tidak ada di planet lain, hanya ada di bumi, yakni tempat hidup manusia. Hujan, awan, gunung dan lain-lain dicipta hanya untuk kita manusia. Lihatlah tumbuh-tumbuhan, binatang, kekayaan alam lainnya ditujukan hanya untuk manusia, ditundukkan hanya untuk manusia. Lihatlah matahari yang menyinari bumi sehingga terciptalah siang dan malam. Selama berjuta-juta tahun, matahari melaksanakan tugasnya tanpa rehat untuk kemaslahatan manusia. Jika siang terus-menerus, siapa yang mampu menggantikannya dengan malam? Jika 3 hari sahaja siang terus-menerus, maka bumi akan terbakar hangus. Jika malam terus-menerus, siapakah yang mampu menggantikannya dengan siang? Jika 3 hari sahaja malam terus-menerus, maka bumi akan membeku, dan itulah kasih sayang Allah. Lihatlah bulan yang menerangi malam. Dengan itu kita mendapat petunjuk. Dengan itu kita mengetahui hari dan bulan. Dan itu juga adalah kasih sayang Allah. Maka renungilah sampai kita mendapatkan tentang hakikat kasih sayang Allah melalui penciptaan alam. Melihat kepada alam semesta, seberapa sering pun anda berpetualang, selalu akan ada hal yang menakjubkan menanti anda. Dalam alam semesta juga kita akan menemukan pencerahan tentang tujuan hidup, makna hidup dan Allah terhadap kita. Allah menciptakan alam semesta untuk dijadikan sebagai muhasabah bagi orang-orang yang berfikir.
Petiklah jutaan hikmah yang terdapat dalam alam semesta. Nescaya alam semesta tidak letih memberikan pengertian tentang kehidupan. Seberat apapun kehidupan, orang yang selalu merenungi alam semesta selalu hidup dalam kesyukuran. Saat anda bersedih, luangkanlah beberapa detik untuk mengagumi kebesaran Tuhan melalui indahnya alam semesta ini. Perhatikan alam ini dan fikirlah dengan penuh teliti. Langit terbentang, lapang hatimu di saat kau lihat kebesarannya. Sebab apa? Sebab tu kata ulama tasawuf yang terkasrah fil wahdah. Tengok benda yang banyak dan balik pada yang satu, Allah. Bila tengok Allah yang begitu hebat. Sekarang ni di Terengganu di musim monsun dipanggil. Angin monsun. Nah, kalau bulan patah agak tak tahu. Angin monsun, ombak besar. Kalau hak main sepi dekat Hawaii tu di Terengganu sekarang dia main wing sepi tahu dah. Barang dah. Memang bahaya. Nampak? Nampak dia ombak begini kuat. Naik jenisnya bergeruk macam air dalam cawan. Tak ada orang boleh buat melainkan Allah. Itu tauhid. Nampak? Tengok pagi sunrise matahari naik. Nah, Leonardo da Vinci orang puja dia dengan seketik lukisan Mona Lisa tak labur mana pun. Betul tak? Bukan kata tak labur lukisan, labur lagi orang lain. Tapi orang puja dia tu. Allah lukis pagi-pagi sunrise. Nah, setiap hari warna yang berlainan. Betul tak? Setiap pagi desain yang berlainan. Setiap pagi corak yang berlainan. Tapi kita tak tengok. Lepas tu tak ada tauhid. Tengok anda kan. Itu pagi-pagi. Matahari naik. Ni kuning, esok hijau. Kadang warna violet, kadang warna merah. Nah, tengok. Oh, ni Allah yang lukis lagi. Canvas yang begitu besar. Tak ada orang boleh buat. Allah seorang saja boleh buat ini. Dengan alam ini kita bertauhid. Kalau tidak, sia-sia Tuhan buat sunrise yang begitu cantik. Petang Tuhan lukis pula. Sunset. Tergelam matahari. Warna ini. Kenapa kita tak tengok? Nampak? Banyak dalam Quran Allah bertepelak kita. Kenapa tak tengok? Kepada yang Ma'ilah Bibidika Iwa Kulifat Wa ila sama'ika Ifa Tubi'at Al-ayat. Betul tak? Kenapa kamu tidak tengok kepada unta? Maknanya mudah tengok benda lain. Unta mudah tengok. Zaman dulu orang tengok unta buat perbandingan dengan yang paling hebat unta. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Saya suka perhatikan manusia di sekeliling saya, melihat gelagat dan ragam yang pelbagai. Saya juga memerhati diri saya sendiri. Tahukah apa yang saya temui? Manusia makhluk yang sangat unik. Subhanallah. Keunikan itu bila dikaji-kaji akan menampakkan kita betapa Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Agung yang telah menciptakan kita dengan penuh kasih sayang.
Lihatlah apa yang ada pada diri anda. Semuanya saling melengkapi antara satu sama lain, bukan? Lihatlah telitinya penciptaan manusia dari satu proses kepada proses yang lain. Membentuk seorang manusia, itu baru seorang, sedangkan telah berjuta-juta manusia Allah ciptakan. Ditambah pula dengan wajah yang berbeza-beza, warna yang berlainan, lahir daripada bangsa dan kaum serta agama yang pelbagai. Hebatnya Allah, sebab itulah Allah menggambarkan dalam surah At-Tin yang bermaksud, sungguh kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Kenapa Allah SWT berfirman tentang aku? Kenapa Allah SWT berfirman tentang diri kalian? Kenapa Allah SWT berfirman tentang kita di hadapan para malaikat? Inilah pertanyaan yang diangkat oleh para mufassirun dalam kitab tafsir. Dalam buku yang menjelaskan tentang ayat-ayat Al-Quran, dan mereka menjawabnya dengan begitu indah. Mereka berkata bahawa ketika Allah ingin menciptakan diriku dan diri kalian, atau lebih tepatnya Adam alaihissalam, para malaikat bertanya kepada Allah, kenapa kau ingin menciptakan suatu makhluk yang akan melakukan kerusakan dan menumpahkan darah di bumi? Dan Allah SWT mengakhiri diskusi itu dengan berfirman, aku tahu apa yang tidak kalian ketahui, dan dengan demikian Allah SWT menciptakan Adam alaihissalam. Dan dari keturunannya Allah SWT menciptakan kita, jadi ketika kita duduk sebagai manusia untuk mengingat Allah SWT. Dan dengan itu dapat kita lihat kasih sayang Allah menerusi penciptaan manusia. سبحان الله وبحمده